Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda te majako elei. De na majako elei, makanja mi ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaeka'e pole langi'e untuk di hari Jumat. Tamakkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallise lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu. Cuma demi napahangi, tapi makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanja e. Apa iya konnoi malaeka e, Pak, barakka. Engka gaga tatanang, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, patau tette 4 sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tau usahakai ko macellani matanna essoe, pappisoi majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu. Untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yo pu idi nappa manengngi massu anak darae, apa lai mita sunset. Lakunru. Itu nih kali. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musure maccule ko macellani matanna essoe.